Shalom. Shalom. Uriani tuhata hami sian parhalado dohot sude nama kobasi di HKBP Kebayoran Baru pasaton tabe tuhamu amanami inanami naposo bulung dohot sude ruas naman dohoti parmingguon di bagas garijaon. Selamat hari Minggu di hita saluhutna. Horas. Adorang setapuka parmigota rap mahita martangiang nahohom. Amin. Tapasonang marohata, tapuka ma parminggota, tapuji ma debata marhitai buku ende nomor 10 pitu. Rajana tumimbul si gonggomi hami jaloma pujian nami dengan nibasam do pangoluhon hami hati pemardosa hami saya pargogoy hami mangendehon sangat mi o Tuhan. Sai dipuji langit jadi-jadianmu saluhut pambahenanmu persinondang bolo namar pamongguri oh Tuhan do dipuji bulani bintang be hodo pinujina dohot sinondangna. Jong ma. Do tondiku tukap dia dopan miha bangsa mi o Tuhan nang sude dong aku nasana marbosa pujion nado Jehovah sai tok tong nasitom holande batata dosi puji ota. Bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amin. Martua do halak nama naon di pangunjunan, aidung tau sian pangunjunani, jaloona do tupal hangoluan, napi narbaga-baga ni Tuhan itu akan naholong roha di ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, amanami na di manu gijang. Hupang ido hami tuho,
Sai lehon matondim na badiai tu bagasan rohanami. Sai payan di bagasan hami asini roham dohot hati goran. Napi natupani anakmu Yesus Tuhan nami. Sai ramoti hami di hama masa ni pangunjunan. Pargogoi mahami mangulaon lomo ni roham. Asalam marlas ni roha hami mida denggan ni pambayananmu di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mam. Tangihon hamu mapatik ni debata, imasian patik pawaluhon dohot lapatanna. Patik pawaluhon, unang ho manakko. Dia do lapatani oddo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mandobo hepeng di dongan jolma, manang mambahen bisuk-bisuk, mangalasubhon boniaga. Ikon si pagandaon ni rohata artani dongan jala siramotohon nonton. Atong rap mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon patikna. Amin Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon mahombar tu patikna. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 165. Sai tu na
Tatopoti madosatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala ama para siroha. Dang lomo rohami dahamateani pardosa. Mulak manian parjahati tumadikon dalanna asa mangolu ibana ido dipangido roham. Alani umbahin upai pangido hami sai sundati matorutorum asa unang mangunai betu hami. Sai sesa sude dosa nami asa mangolu hami di bagasan asini roham. Sai pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege ma hata baga-baga taringotu hasesani dosa. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsai ho au marhite sian aka dosam. Jala nunga dilojai ho au marhite sian aka hajatonmu. Ahu tutu, ahu sandiri manalesei aka pangalosim alani hadiriokku. Jala dang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Udul ma. Marende mahita sian buku ende 775. Hatani debata turpuk epistel de mingguta sadarion ima natar surat di Matius bidu onom mamukasian ayat 25 saatro di ayat 34 tajahama masikat sorin. Alani ido umbaen nahudok tuhamuna unang holsohon hamu hosamuna sumarihon si panganon. Manang daging muna para sari-sari para biton. Da marga hosa sian si panganon. Da mangat daging sian para biton. Biring hamuma pidong aka na martonga-tonga langit. Aka na sumanabur, na sumabutin, na sopapunguhon tu sopo. Pedung kicing sida, nagodang dope suruh muna siang. Ise hamu marhuaso pagandahon ari-arina nanggo sasta gadjangna anggo tungsian pakol sohon ni rohana. Buasa tong holso muna para biton. Patakas hamuma partubuni bunga-bunga na diladangi. Aka naso mangula jalan naso manggati. Ahu mandok tuhamuna gari si Salomo uju di bungaran ni hasangapon nai ibana gariso mamakke songon bunga-bunga sada. Asa molo songoni diparolusi debata duhut-duhutna na diladangi. Na jongjong songon sadarion na tupa dipuruni marsogot nai lam hamuma lam sogot parulusanna. Hoe hamu siotik hapor seaon.
atong unang ma holsoan rohamuna mandok, aha ma panganon nami, aha ma inumon nami, aha ma parabiton nami. Akasi pelebe gudo dapat karikoton saluhutna si songoni di boto amamuna na di benua ginjang ido naung rikot akai di hamu. Sai jumolo malului hamu harajau ni debata, dohot hati goranna, dungi tambahononna do sude aka odeng tu hamuna. Atong unang mahonson hamu ari sogot, ai sarehonon ni hari marsogot do narikot disi. Sai do molo marsiporsan susunanna be aka ari. Ido sahatna, martua dona tu mangihon hata ni debata, jalana upeopsa. Amin. Marin dihitasian buku ende nomor 6, 657. Jongjong maham. Hupelehon madiriku mangihuton lomongi dada bena olosalku namanggo hiro hati potok tongi hutonoku Yesus na paluaan hosambing taha tidak kon maha porseotai, songonahina tidak kon ni dongata saha porsean di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata jauba, ido ama pargogo na saha tudusan, natumo palangit dota. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata jauba nasasadai, imana tinumun nasi Maria, naga begabian sianton di parbagia, adorak soha bubuan. Ido tuhata natu mau nabernit di pangumuan di silatus nama tetar pajang do ibana di au pinasila natu atu banuturu lung ditanam namulak mangulu di ane patuluhun nama naik tu surgo lau tu siaman di bata jauba amanai pargogo nasawatu dosani disi mai bana pai mamulak sogot utama mahumi halak nama mulu doot nama au porsea di ton di parbadia jala dong sada di hurian abadia, huria topan ni ala Kristen akan abadia. Dot dia sesa di dosa, dot dia tai mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nau mate, dot dia ngulun nasorasu. Udul mam. Paduan suara sektor Satai.
Semakin banyak cintamu yang berbuah di dalam gerejaku. Ini ajan dan mulia kasih-Mu ya Bapa, berdasar kuasa tiada bertara. Oh Tuhan Kudus, ku bersyukur padamu. Tikting di Huriata. Titing di Huriata, Minggu tanggal 20 September 2025. Naparjolo, Guarni Minggu Sadarion, Ima Minggu Napasapulopato Dung Trinitatis, Dohot topik, Debata Pai Baruhon Ngoluni Bangsona. Napaduahon, Danak Nasorang. Nah di hari Kamis tanggal 10 September 2025, di bahasa-bahasa Hotu Hatado sahalak danak boru tu keluarga ni Amang Andreu Rehat Napitupulu, Inang Yulia Amanda Boru Sitohang, alamat Jalan Hidup Baru Tolu nomor 34, Gandaria Utara, Jakarta Selatan, sektor Saroha. Sai di pasu-pasu tuhatta ma danaki rabdohot natorasna. Napatuluhon, ruas natabba. Mamuka Sadarion Minggu tanggal 21 September 2025, Tajalodo gabe ruas nai baru ima keluarga Amang Johan Nopian Bakara Nababan, Inang diiba Parulian Boru Hutasoit, Dohot Sada dan Danak. Nasida Pida Sian HKBP Sudirman Resort Sudirman Jakarta. Nasida Maringanan di Taman Alfa Indah, Blok F4 nomor 10, Joglo Jakarta Barat masuk sektor Godung. Sude Parhalado Dohot ruas nih HKBP Kebra Baru Pasahaton. Selamat datang tunasida jala makirim asagabe ruas na mangulu nasida jala parsidohon dia kaulaon na adong di huriat taon. Na paupaton padidion nabadia. Hari Minggu tanggal 5 Oktober 2025 di Permingguan Bahasa Batak pukul waluib nanengro. Patupawan ni huriata do padidion nabadia tianakon ni huriata. Pinangido tunatoras nanaeng mendaftarhon ianakona asa mengisi formulir pendaftaran. Napalimahon pertangyangan sektor. Naperjolo hari Senin tanggal 22 September 2025 pukul 10 luib. Maringanan di Serbaguna A, di Patupado pertangyangan sektor Saroha, nani hashuton ni keluarga Amang Edison Siahan, keluarga Amang Tebes Topul Inang Cintua Dr. Wati Boru Samosir, keluarga Inang Elmas Sitorus Boru Sirait, keluarga Amang Sintua Manahan Tobing Inang Susi Boru Bako, Dohot Yanti Boru Manurung. Naniuluhan ni Amak Perdita Ferdinand Huta Barat. Pertanyaan sektor napaduahon, hari Selasa tanggal 27 September 2025 pukul 10 luib. Maringanan di Serbaguna A, di Patupado pertangyangan sektor Satahi. Nani hasuton ni keluarga, calon sintua Inansius Penggabian Boru Manurung, keluarga Prana Batubara Boru Gultom,
keluarga Amang Sintua Deha Pancaitan Inang Boru Sitanggang na niuluhon ni Amang Padita Liston Butar-Butar. Pertanyaan sektor na patuluhon, hari Rabu tanggal 24 September 2025 pukul 10 WIB, maringanan di Serbaguna A, di Patupado pertanyaan sektor Sion, na nihasuhuton ni keluarga Amang Tedelu Babatu Inang Sintua Rohani Boru Sitopul, keluarga Amang Manipan Purba Inang Diana Boru Simatupang, keluarga Amang Dasma Banjarnahor Inang Ana Boru Samosir, dohot keluarga Amang Naik Tobing Inang Duma Boru Sihombing, na niuluhan ni Amang Padita Liston Butar-Butar. Pertanyaan sektor Napapaton, hari Rabu tanggal 24 September 2025 pukul 11 WIB, maringanan di Serbaguna A, di Serbaguna C, di Patupado pertanyaan sektor Marsada, na nihasuhuton ni keluarga Inang Alida Nababan Boru Tobing, keluarga Amang Hotasi Nababan Inang Evelyn Utapea, na niuluhon ni Amak Padita Luhut Simbolon. Napaonopon, pangebation ni Huria, sadarion Minggu tanggal 21 September 2025, Borhat do paduan suara seksi Paropuan HKBP Kebara Baru, laho mangebati Huria HKBP Cimahi, Jalan Lurah Bandung, na niuluhon ni Amak Padita Liston Butar-Butar. Napapituhon, pembekalan guru sekolah minggu. Nunga di Patupa dohot Denggan, pembekalan guru sekolah minggu ima na di hari Sabtu tanggal 6 September 2025 dohot hari Sabtu tanggal 10 tolu September 2025. Sayang giat ma pembekalan non gabe pasu-pasu jala gabe bohal na berguna tusude guru sekolah minggu dinalaho makobasi akadat danak sekolah minggu dohot asi dohot lasni roha na siat Tuhan. Napawaluhon pareheon remaja. Hari Minggu tanggal 20 September 2025 ima puncak pareheon remaja. Nasida dohot do makobasi di perminggu pukul walu dohot pukul 10 toluit sebagai pemusik, song leader, kolektan, manotor dohot paduan suara. Duk sidung per minggu pukul 10 tolu puluit diuruti dohot ramah tamah namaringanan di Serbaguna A. Napasiahon, kebaktian Padang seksi lansia. Hari Selasa tanggal 20 September 2025 pukul 10 WIB, seksi lansia HKBP Kebaran Baru naeng Patupahon kebaktian Padang maringanan Telaga Cikeas Sentul, na niuluhon ni Amang Padita Ferdinand Huta Barat. Pasapuluhon donor darah, sadarion Minggu tanggal 21 September 2025 pukul 10 WIB di Patupado donor darah maringanan di Serbaguna A. Nah, 10 sadahon penjualan rumah Jalan Hidup Baru. Mardomu tu rencana pengadaan 2 unit rumah pendeta, nunga disepakati di sermon perhadalu tanggal 20 Agustus 2025 untuk menjual rumah milik Huria, na beralamat di Jalan Hidup Baru, luas tanah 112 meter kuadrat, luas bangunan 180 meter kuadrat, 2 lantai. Dana na diperolehi ima na dipergunahon panitia laho memenuhi kebutuhan dana pengadani. Sialani Huriata marhite Majelis Perbendaharaan nanaing berupaya melakukan penjualan dohot harga penawaran awal sada 1,5 miliar, 1,5 miliar dohot pemenangnya ima penawar tertinggi. Boima menghubungi Majelis Perbendaharaan Amang Sintua Bicar Situmorang.
na pas 10 hon tender pembangunan 2 unit rumah pendeta. Mardomu tunana yang membangun 2 unit rumah pendeta di kompleks Seknek Cidodol, panitia jubileum 75 tahun HKBP Kebayoran Baru mengundang amang dohot inang nanaing madohoti tender penawaran harga tu pembangunan 2 unit rumah ini. Boima menghubungi panitia jubileum jala syarat-syarat tender boima tajaha di warta cetak. Nomor 10 tolu, selamat ulang tahun Ari Hatutubu, dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni huriata pasahaton, selamat ulang tahun Ari Hatutubu, dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tu sude ruas ni huriat tanda tubuh manang marbagas di tanggal 21 sahatu tanggal 27 September. Sai tu hatama nama masu-masu molo tungadong ruas ni huriata na sotar surat dope guarna di titingna ulang tahun ni di pabua ma tuganup situan ni sektorna manang tu sekretariat. Na parpudi aka titing na sojinahon hobar tu titik cetak sedarion denggam mata jaha songonima saha ni titing di huriat tadi bagasan minggu sedarion ta ingot bema manang ekoni tujolo ni tuhata. Marende mahita sian buku ende nomor 450 walu, Uhud papungu pelean 2 kartong. Dosaku, mudarna
Kami ini debatana sumurung sian salut naroha, ima mangaramoti ate-ate dot pikiranmu di bagasan Kristus Yesus. Amin. Amang inang nahualong kami di bagasan Kristus Yesus turpukta sadarion nagabe ambal ni jamita imana nielet sian panurirang Amos pidusia mamuka maesian ayat 10 sada 1 15 Amosia mamuka masian ayat 10 sada 1 15 pawitut amang inang ma di bagasan roha amang inang. Di ari nasa sadai pacocok konokku mamuse udung-udung ni si David nama lohai. Jala pauliokku parik akana bungbungi, jala pajok cokonokku, pajok jongokku, muse akana malohai. Jala pauliokku doi, suang songon di akka ari mula-mula. Asana sida manean pasi-pasi ni edom dot saluhut bangso parbegu akana targoar tu goarhu, ninna Jehoba, napa sauton songoni. Idama narodo sogot akari nina Jehoba masih jaloan ma paninggala dot panggotil pardege dot panabur. Jadi manetek konanggur akka dolok jala bicat akka dolok-dolok sudena. Dungi togionokku mamulak akka natarbuang sian bangso Israel jala paulion nasida musai huta akka natarulang laos inganan nasida ma jala pukau nasida ma akka porlak anggur laos inumon nama anggurna jala pukau nasida ma akka porlak laos panganon na dohot parbuena jala lopokonokku manasida tutano nasida jala dangbe pabaliokku nasida siantano nasida nahuleoni tu nasida nina Jehoba debatam. Satu sima amanginang hatani debata adorang hu tursonami jamita di parminggon sadarion palo asa manginang ma patat daun diri kami manginang alana ot dope kami di lehen kesempatan melayani di HKBP Kebayoran Baru di pukul 8 ngahe kami di pukul 16 2 bulan nasalpu mulodang salami alai palo asa manginang mahami patat daun diri yang gua kami manginang ima guarnami Pardita Mikael Siotang saunari mangula mahami di STFT Jakarta songon sada dosen untuk mata kuliah teologi agama-agama rapma disi hami dohot Pardita Binsar Pakpahan hami tubuni boru si torus amanginang jala boru ni raja nahuala pami tong do boru torus Rabdo kami dison, tu toilet do nasida. Jala inang simatua boru tampu bolon, tongdo tikina berharga do sonari alana rodison opung nami sian tomuan opung tampu bolon. Jala ngadi pasu-pasu di bata kami dot marite sada anak Margoar Yoakim Hotmian Siotang. Songoni mate amanginang perkenalan singkat sian nami moladongan non sukun-sukun taringotu identitas nami dohot ulaon nami makatai manoni tadung saya permingguan ate amanginang salinari horas madita salutna. Humulai kami amanginang jamita di sadarion dohot testimoni alani IP kami mulak sian pardalanan sian Daressalam Tanzania. Di perjalanan sian Daressalam tu Doha Qatar kemudian dilanjutkan dari Doha ke Jakarta adong mas ada dokumenter manginang na hutonton kami di pardalanan boido kakak multimedia boido di izinkan saya mengoperasikannya manginang. Oke. On ma manginang judul nih dokumenter nahu tonton kami di pardalanan mulak tu Indonesia. Ima menamar judul The Future of Nature.
kurang lebih isini dokumenter namanginang ima taringotu boama samudra dohot sude biota na adong di bagasana mangula lao pamalumon portibion sian polusi udara marite karbon na dibuan tu bagasan samudra. Jadi taboto doa manginang di udara tasadarion sonarion adong do karbon jala tiki karbonon saat digijang ni samudra adong do semacam mekanisme samudraon marite biota na adong di bagasana menghisap karbon itu lalu membawanya ke dalam. Di dokumenteron di patorang do buah madalanna. Taboto doa manginang di samudra itu kan adong ma piga-piga lapisan kedalaman namanginang. Adong ma lapisan sunit zone mulu boy di da manginang di si ima lapisan na paling tibo. Jala adong ma twilight zone. Mulu di twilight zone ini, kalau di zona twilight ini matahari sudah makin tipis dia masuk. Dia udah nggak nyampe lagi saking dalamnya. Jala di midnight zone dang adong ma muse matani hari na sahat cahaya ni matani hari na satu titik on. Sian dokumenteron namanginang huboto hami ma adong penelitian naik baru namandok tiki borngin akadek ke dohot biota asing namian di bagasan twilight manang midnight zone muncul donasi datu permukaan lao mangulului si panganon. Jalada disimat ikinasida mengalap karbon nadong di permukaan laut. Jadi bisa kita bayangkan namanginang pada waktu malam hari hewan-hewan atau biota laut yang ada di lapisan twilight atau di lapisan midnight zone mereka akan naik ke permukaan untuk nyari makanan dan di saat yang bersamaan mereka membawa karbon yang ada di permukaan laut itu yang sudah turun ke permukaan laut dibawalah karbon itu ke bawah laut. Semakin dalam karbon itu dibawa amanginang, maka semakin baik proses menetralisirnya. Jala amanginang, sada temuan na asing, na menarik situ tu, molo huidahami, ima marhite penelitian on, adong mas sada teori na mandok, godang do biota manang dekke nadang taboto do peguarna, namian di samudra dalam, sian na taboto guarna. Jadi dalam penelitian ini akhirnya kita jadi tahu bahwa sebenarnya lebih banyak biota laut atau ikan yang kita nggak tahu namanya daripada yang kita tahu. Apalagi yang tinggal di lapisan bawah tadi. Alana kan namanginang taboto teknologi sonari terbatas dope. Biasanya kita akan kirim robot atau gimana gitu ke bawah laut untuk mencari tahu apa yang ada. Ale molo di bagasan dokumenter namanginang songon sada mesin sonar dona dibayan tu dikirim tu bagasan samudraon. Jadi tidak kamera yang dikirim tapi alat sonar. Jala marhite sonar on namanginang gabi di boto mah godang do biota na tinggal namian di bagasan samudra dalam. Jadi kemudian kita jadi tahu melalui pergerakan sonar itu sebenarnya lebih banyak ada banyak makhluk yang tinggal di dalam yang kita sebenarnya nggak pernah lihat bentuknya. Karena kita nggak pernah lihat bentuknya, kita nggak bisa namain. Tapi kita tahu melalui sonar itu, aktivitas sonar, kita jadi tahu bahwa ternyata ada banyak pergerakan di bawah permukaan laut, di samudra dalam. Amanginang saya undang, nanti silakan tonton dokumenternya, judulnya yang tadi saya bilang, The Future of Nature. Alai satu sih mas sonar ya Amanginang, saya akan stop sampai situ dulu, kita akan bergerak ke Borat Mahita Sonar itu konteks nih, buku Amos amanginang. Songon taboto amanginang buku panurirang Amoson sebagian besar marisi pandok dok taringot panghuman ni bangsa Israel do buku Amoson. Taboto do taringot panghuman alani dosa-dosa di bangsa Israel do disi. Ima penyembahan berhala, ngataboto ido rekor ni bangsa Israel penyembahan berhala, penindasan orang miskin do akan asing. Jala marhite buku panurirang Amoson, taboto do diri punasida, adong mapikiran di bangsa Israel tiki, diri punasida aman donasida sian pamarahan ni debata. Jadi mereka kira mereka spesial, dan karena mereka spesial, mereka tidak akan dihukum. Itu pemikiran mereka, itu kita bisa dapat dalam kitab Amos ini. Sementara
marite buku Amos orang manginang di patorang tu tuna sida dang adong jaminan di bangso ni di bata gabe dang boy mardosa. Nggak ada ceritanya. Kita spesial, kita umat pilihan Allah betul, tapi bukan jaminan kita kemudian bisa lepas dari dosa. Tidak ada jaminan itu. Allah yang menginang naik kontai ngot do buku Amoson dang di paujung dot pangumuman. Pakirimon tu hamalumon do sian debata do na ujung di buku na menginang. Jala ido turpuk tasadarion. Di bagasan Amos sia ayat 10 sada 1 15 nak kining. Boido taida di si hatani di batana di pasatu ita ima taringot tu hamalumon lasni roha dot padan paulakon bangso natar buang tuhu tanah. Itulah ujung kitab Amos. Meski dia mayoritas berisi tentang penghakiman, nubuatan tentang penghukuman dan seterusnya, kitab Amos ini happy ending menurut saya. Kitab Amos ini ditutup dengan pengharapan atas pemulihan, pengharapan atas penguatan, dan kepulangan bangsa-bangsa yang tercerak-cerak dan dikembalikan ke kampungnya. Jala pakirimon ona menginang, dilehon do tuita sude, nah proses di bagasan debatat. Nanti kita akan lihat ternyata janji ini bukan hanya diberikan ke bangsa Israel. Janji ini diberikan juga buat mereka yang bukan bangsa Israel. Sian turpokon amanginang adong ma setidaknya 2 poin nari kota buan mulak amanginang. Parjolo ima janji padan di pamalum di batado sudena prosea. Pajok jongokku mamuse udung-udung ni si Daud nama lohai. Frasaon amanginang pernyataan ini frasaon merujuk tu harajaon ni Israel tarlumobi dinasti ni Raja Daud na mengalami kemunduran dohot parbolaton tiki. Jalasian frasaon gabe taboto do pamalumon di batado kerajaan Israel na tiki nga marsamburetan na sida udah terpecah belah, udah kemana-mana mereka. Dan secara spesifik bentuk pemulihan yang dijanjikan Tuhan ima kesatuan dohot penguatan pemerintahan Daud. Itu janjinya menginang. Dan pemulihan ini juga, janji pemulihan ini juga, itu menandakan kedatangan ini kemudian di perjanjian baru ditandai sebagai salah satu bukti bahwa inilah nubuatan tentang kedatangan Mesias. Pemulihan ini juga menandakan kedatangan Mesias yang merupakan keturunan Daud, kita tahu, yang akan mendirikan kerajaan kekal. Dan hal ini digaungkan dalam perjanjian baru, khususnya dalam Kisah Para Rasul sekian 15 sampai 17. Di mana Yakobus mengutip nubuatan ini dalam konteks masuknya orang-orang gereja non-Yahudi ke dalam gereja Allah itu, tubuh Kristus itu. Jala frasa dohot salut bangso parbegu akan atargoar tu gawa menginang na hutan dahon dohot tinta merah di sini. Frasaona menginang merujuk matu pemulihan jala perluasan lapatan ni bangso pilihan ni di bata. Bangso na dipilih di bata. Ini frasa ini menunjukkan ada perluasan makna dari bangsa pilihan Allah. Bangsa Israel itu kemudian bukan hanya orang Israel. Bangsa asing yang spesial itu bukan hanya kemudian umat pilihan yang secara geografi tinggal di Israel. Taboto doa menginang Edom, nah didok di Turpuk Tasadarion, aloni bangso Israel doa menginang. Jala Edom on manginang muluboi taida on melambangkan bangso-bangso na menentang umat Allah. Pasi-pasi ni Edom na adong di Turpuk Tasadarion ima merujuk tu masa depan di tiki Israel marwaso diginjang ni Sudi Alona. On masada panggok kipadan ni dibata tu Daud taringot tu perluasan wilayah teritori. Jadi penggunaan istilah Edom dan seterusnya ini mengindikasikan bahwa orang di luar Israel pun akan jadi bangsaku. Jelas secara teologis hal ini menyingkap keterlibatan bangsa non-Yahudi gabe masuk maibana tu umat perjanjian. Jalaon sada barita lasni roh doa menginang
Moloholan tu bangsa Israel do berita lasni rohai ya manginang. Menurut amanginang do bangsa Batak. Moloholan tu bangsa Israel do berita lasni rohai. Kalau berita sukacita itu hanya disampaikan untuk bangsa Israel manginang, apakah keselamatan itu akan nyampe juga ke kita? Enggak dong. Jadi enggak ada gunanya kita bergereja sebenarnya kalau ternyata keselamatan itu hanya diberikan untuk bangsa Israel. Enggak ada gunanya kita ngumpulin persembahan namanya, enggak ada gunanya kita bikin rumah pendeta yang baru 2 unit itu. Enggak ada. Ale mari turpuk ta sadarion namanginang di dok debatata do. Dang holan tu bangsa Israel tu leon barita lasni roy. Tong do tuhamu bangsa na di luar Israel. Ini kabar gembira yang pertama buat kita manginang. Dan ini artinya kalau berita itu nyampe ke kita, maka harusnya berita itu juga nyampe ke orang lain. Jala odot tanggung jawab ni moralnya ala Kristen manginang. Unang holan mian dia KBP Kebayoran Baruon barita lasni roy. Tong do ikon halu orang manginang. Mangalap gogo do ita sonari di bagasan garejat tahun namanginang. Dung saya per minggu ta sadarion tong do ikon tahu lah barita lasni roy. Tong do ikon pabawot tu akan asing di luar garejata. Karena sebenarnya sejatinya ibadah minggu itu adalah momen kita mengumpulkan tenaga manginang untuk menyebarkan kabar gembira itu. Itu tugas kita. Ido mambain ikon tahari koton do mar minggu dari minggu. Alana on ma momen kita mengalap gugu. Jadi kalau seminggu ini seminggu yang lalu kita sudah lelah sekali dengan segala tuntutan dan segala macam, maka hari Minggu inilah momen kita beristirahat, dikuatkan kembali. Makanya biasanya orang yang setelah gereja happy dia biasanya. Ido mambain gak bisa semangat nasi dah laut tu arisan. Ido mambain gak bisa, mar minggu pagi maju perjolo mar sogut. Alana dong arisan si hotang di Cikeas manang tu dia. Ido kan manginang. Dan ini nampaknya kebiasaan ini yang kemudian tidak terbangun lagi dewasa ini. Kebiasaan yang memprioritaskan persekutuan di atas segalanya. Ido nambahin umawol sonare manginang mengundang akan aposo misalnya tu songan nami laumar minggu alana godang dope penawaran aktivitas na asing di hari Minggu. Isarana imam modom. Hari Minggu itu kan biasanya enaknya bangun siang namanya. Lalu mungkin ada kegiatan lain dan seterusnya. Alani marhite turpuk ta sadarian duduk debata do. Keselamatan itu enggak cuma buat bangsa Israel, itulah artinya kamu harus menyebarkannya. Jaladang taboto boado ulaon nadenggan lau pabotohon barita lasniro. Hanya melalui persekutuan lah kemudian namang kita jadi tahu bahwa ternyata kabar sukacita itu bisa dikerjakan dalam bentuk banyak hal. Jala ido anon natabasa menginang. Macam-macam apa yang bisa kita kerjakan untuk mengindikasikan bahwa saya mengerjakan kabar gembira ini. Itu nanti kita bisa bicarakan nanti. Jala ayatona menginang memperluas padan di debata nah melampaui Edom jala mencakup seluruh bangsa yang mengakui kedaulatan Allah. Jala di konteks kuno menginang taboto do menyandang nama Allah berarti menjadi miliknya dan menyembahnya. Itu pemaknaan menjadi milik Allah itu kemudian memberi diri. Itulah pemaknaan dari mengakui kedaulatan Allah adalah kita memberi diri padanya. Kita mengakui kedaulatannya. Jalan apa dua namang inang? Ima pemulihan yang kekal. Jaminan kekekalan ini menegaskan harapan bahwa siklus pembuangan Israel akan berakhir namang inang. Hal ini sejalan dengan nubuatan lain seperti Yesaya 11 ayat 11 sampai 12 yang menantikan pemulihan terakhir, dan secara teologis ini menekankan kesetiaan Allah dalam menggenapi janjinya dan menunjuk zaman Mesias yang damai pada akhirnya. Mari tetur pokon tong do taboto amanginang molo
nggak dipenuhi janji ini pada ni debata tu ita berlaku selamanya do ya manginang. Jadi kita bisa tahu bahwa ternyata kalaupun Allah memberikan janji, itu bukan janji yang kaleng-kaleng. Dang songon nasi ngamanginang mau mangalayan janji kan amanginang boido sonari diingot jalamar sogut ngalupa nasida. Alai dang songon ini debatat tamanginang. Mulai di doa adoi satu saliling nililing. Jala sukun-sukun tu ita sonari amanginang. Ado pesan turpuk ni sadari amanginang. Nah parjola manginang di pamalum debatau do sudah namian di bagasan ibana. Songon natema nak kini ngamanginang. Turpuk ta sadarion ima berita lasni rohana di paima halakna berjuang mempertahankan na porsiau nasida sahat tu sonari di tonga-tonga konteks na pasomalhon panombahon aka debatan asing sian debatata. Perikop ini amanginang, perikop ini harus kita lihat sebagai sebuah berita sukacita bagi kita yang sedang berjuang mempertahankan iman kita di tengah-tengah konteks yang sedang membiasakan untuk menyembah Allah lain. Kita harus melihat bacaan ini sebagai kabar gembira, sebagai sapaan Allah untuk mengatakan bertahanlah. Bertahanlah. Bayangkan namanginang tabayakon mamanginang molosonari rohi tatu bagasan parmingguano namanginang dohot habot ni roha, dohot kekhawatiran na luar biasa. Mari teturpukon kita diundang amanginang dengan beragam cara untuk melihat bahwa realita hari ini mungkin kita nggak bisa mengubah realita hari ini. Ale mari teturpukon kita diundang untuk bertahan. Untuk bertahan. Kita tahu hari ini ada banyak cara kuasa jahat untuk merayu kita menukar Allah dengan jabatan, dengan harta, dengan pasangan, atau dengan hal yang lain. Mulai dina tua-tua nami naro di parmingguat tasadarian ngatakas di boto ngatakas di boto duniawan namanginang kompleks do kan namanginang. Ale mulu tuhami na poso namanginang na mangulului jati diri dope. Ini usia-usia seperti kami, dunia sekarang ini sungguh penuh dengan tipu muslihat sebenarnya. Dan kalau kami generasi muda ini tidak segera mawas diri, kami bisa terjerumus. Kami bisa terjerumus. Dan ini undangan buat kita semua, terlebih generasi-generasi penerus gereja kita ini. Kita perlu lihat bahwa bacaan kali ini itu adalah jaminan, itu adalah berita reminder, pengingat kembali bahwa Allah itu jangan sampai ditukar dengan hal-hal yang demikian. Karena kalau sampai tertukar, kalau Allah itu kita tukar, maka pemulihan itu tidak berlaku untuk kita. Berita dari pesaton panurirang amosonan karena menginang. Gabe boy di jalona bangsa Israel tiki Allah ini bertahan do nasida. Adong do sebagian kecil na bertahan. Jalatuna bertahan no namanginang. Gabe berita lasni roha do namanginang. Oke, ternyata Tuhan memperhatikan kami. Allah molotuna naso bertahan yang memberi hati untuk ikut arus, maka sebenarnya berita ini adalah kabar buruk karena tidak ada pemulihan buat mereka. Jadi indikasinya sekarang pesan bacaan hari ini adalah yang pertama, pemulihan disediakan Allah bagi mereka yang bertahan. Pertanyaannya, apakah kita adalah umat yang bertahan Manginang dalam konteks yang sedemikian rumit hari ini? Alusia Manginang madot kita sudah kadongan di bagasan rohani Manginang. Masuk doita tu kelompok na bertahanon molo masuk doita Manginang gabe barita lasni roha maun pemulihan ni sadoan non tu kita. Alai molo dang masuk kita tu grup na bertahanon bah barita habut ni roha maun Manginang.
hita manaman Tuhon, idia mah hita sonari. Napa dua na manginang, sarupa songon biota laut, na dong di samudra dalam, na paturehon portibion tiki golap, tiki danga dong mataniari. Taboto da manginang jot-jot do debata mangula di bagasan ngoluta lau paturehon hapor seota marhite ruang-ruang manang tiki na golap. Saya ulangi na manginang, sama seperti biota yang ada di dalam samudra dalam, Allah seringkali membentuk dan membaharui kita melalui ruang-ruang gelap yang kita masuki sepanjang kehidupan kita. Dan ruang gelap ini bisa beragam bentuknya, manginang. Contohnya sakit. Contohnya kedukaan. Kegagalan bisnis. Dan lain sebagainya. Alai marhite ruang-ruang gelap ona manginang, di sido Tuhan mangula lau paturehon hapor seota, ido mambaen dung sae dung haluar hita sian ruang gelapi, makin kuatlah iman kita, karena kita bisa melaluinya. Banyak kebaikan Tuhan, banyak pemulihan yang diberikan Tuhan pada kita, itu terjadi setelah kita melalui ruang-ruang gelap tadi, melalui cobaan-cobaan tadi. Ama lapatan no namanginang, lapatan na mulo adong hita sonarena naro tu parmingguan sadarion di bagasan abot ni roa, porsea mau manginang, salpu doi, jaladong doanon hamalumon tu hita. Kalau hari ini kita semua ada di antara kita yang datang dengan kedukaan atau kegelisahan yang luar biasa, percayalah ini adalah salah satu ruang gelap yang diberikan Tuhan untuk kita rasakan. Dan ingat, ruang ini akan kita lewati. Akan kita lewati. Dan seringkali Tuhan bekerja ketika kita nggak tahu dia di sebelah mana. Sama seperti kita nggak tahu ternyata hewan-hewan di zona midnight dan zona twilight tadi bekerja memperbaiki dunia ini. Kita nggak pernah tahu, orang gelap. Disitulah misteri Allah, Amang Inang. Di situ iman bekerja, Amang Inang. Ketika kita bisa melalui banyak sekali ruang gelap, lalu tiba-tiba kita bisa bergereja hari ini. Saya yakin betul orang tua kami yang hadir di hari Minggu ini pasti sudah masuk ke banyak sekali ruang gelap. Dan lihat, panjang umur sekali semuanya. Nakining disapa opung sihite do nakining kami di bilik parobason. Jalanga 85 doa petepung. 85 tahun dopung kan? Opung sihite. Ngalap 85. Saya sendiri yang menginang baru 30 tahun dan saya nggak tahu apakah saya akan sampai ke titik 85 tahun itu. Ale di bagasan hapor seaku menginang, saat doa menginang, ikon saat doa. Dan sama seperti turpuk epistel tadi yang menginang, songon epistel lakini, dan adong nama ruasu di kita menginang, menambah sehasta kehidupan kita. Iman yang membuat kita bisa menjalani hari-hari ke depan tanpa rasa khawatir. Kalau mengikuti logika kita, mungkin waktu 1-2 kali kita sakit di waktu yang lalu, mungkin udah selesai kita menginang. Udah selesai kita. Dan mari kita turpukon di pasat debata itu kita. Dan pola ikon diboto umat julma umat percaya ketika saya bekerja. Dan pola ikon si botohon aka bangsa Israel lu tiki mangulau. Dan pola diboto aka ruasnya AKBP Kebayoran Baru mulu mangulau di bagasan ngulun nasida. Ido na dok tuan mari kita turpuk tasadari namanginang. Jala semakin tahargai dua manginang pesan ni Amos alani taboto dua manginang godang situ tuh do kejadian-kejadian buruk na masa di bagasan nguluta. Kabar sukacita mungkin tidak akan terlalu dirayakan kalau disampaikan dalam suasana yang juga sukacita manginang.
Sebaliknya, ketika kabar sukacita diberikan ketika kegelapan dan kedukaan itu sedang berlangsung, maka kita pasti merasakan penguatan tersendiri atasnya. Jalaon mana ikon taing ota manginang, tiki di pasat si Amos, bari talas niraon, bangsa Israel tiki hancur berkeping-keping doang manginang. Yudha namambayan bagian secara spesifik, bagian bari talas niraon manginang menjadi sebuah penguatan tersendiri buat mereka, karena mereka sedang berduka saat itu. Maka manginang, saalinari pasatami, bertahan maita manginang. Bertahanlah kita semua dalam pertarungan kita masing-masing. Letakkan pengharapan kita dalam Dia yang terus mengawasi kita. Kalau ini kita kerjakan, Ia pasti memulihkan kita. Ia pasti memulihkan keluarga kita. Ia pasti memulihkan gereja kita manginang. Dan Ia pasti memulihkan kehidupan kita semua. Saya didongani debata maita manginang menurut sonanguluata denggan lau pajong-jongon harajau ni debata di tonga-tonga portibion. Amin. Martangiang maita. Ale debata namar bangso di bagasan ngolunami. Mandok mauleate ami Tuhan. Ala di marite turpuk sadarion di paingot ho dope ami Tuhan. Asamian hami di roha hasadaon. Asamian hami di bagasan hatam Tuhan. Jalaboi hula hami sude akan narikot di bagasan hatami Tuhan marhite pangalaon nami di ari ganupari Tuhan. Jala odo pelean natutu di hadapanmu Tuhan. Ale debata para siroha. Di bagasan tikion Tuhan, roham itu adopanmu. Mangele asa tong di leon ko Tuhan, hasadaon roha tu sude hami rakyat bangsa Indonesia Tuhan. Takas di botohodo Tuhan, parokilo namasa di tonga-tonga bangsa nami di piga-piga tiki na parpudion Tuhan. Asima roham Tuhan. Padahal masih nami roha kebencian Tuhan, dohot dendam, jala paloas mahami, kebium jonok tuho, mandapoton bisuk dohot atiguranmi. Tarlumubi ditikin asai genting situ tu songon sadarion Tuhan. Asa unang pola martamba, aka korban sian masyarakat, manang siang pihak na asing Tuhan. Ale Tuhan ditikion tong hubuan hami sude program huriam AKBP Kebayoran Baru. Homa Tuhan nama masu-masu sude program sian perencanaan, pelaksanaan, satu evaluasi haduan. Asa marite sude program na di patupa, marite paralado panitia, gabilang jonok mahami Tuhan tuho. Tong hubuan nami ditikion Tuhan, sudah akadongan nami nasoboi pungurap dohotami alani hahi pason Tuhan. Pasu-pasu maka dongan namion Tuhan. Pasu-pasu mana si dana hurang hipas pamatangna. Leon mahamaluman, marhite si panganon, si inumon, ubat do tenaga medis. Asa boi hamirap Tuhan ditikinan naing romar pungu di tonga-tonga garejam Tuhan. On matangiang dot ele-ele nami Tuhan. Nau pasat hami, marite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Marende hitasian buku ende nomor 760 sia. Tanah laut nang awang-awangi
bataki do sumarihona postro haki sonang doa ibana dona mandongania Aporiki nang bunga-bungai Bodi sude natino panai Namet-met na balgai Ibana dona marmudungoni Torope marang manahopia Debataki dosu marihona Posno haki sonang doa Ibana dona mandongania Tu debata do pakirimoti Bitano laut nang awang-awangi Ibana do aposaki Tokong do diramoti lakaki Torope marang manahopia Debataki dosu marihona Posro haki sonang doa Ibana dona mandongania Tatangyak ko mapiliat tamar tangyang mahita. Ale di bata manamina di banua gicang. Hodo harorohan ni saluhut sileon leona denggan dot na saulibasa na mauliutus. Pasa tami masian na ni leon mi tu hami. Pelean nami tu ho. Say jalo mai gabe uap na utsus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asau parasya kami peleanon. Patimbul ho na rajaon. Di tonga-tonga ni uriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marite tetontim. Asalam utadahami gudang ni silean leon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana di lehon mi tondiro di pamataku Husadohot gogoki rodi saluhut hartaku Rupasahat itu ho nasohu satoku Alia manamina di banua gicang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai roh marajaanmu. Sai saut malamoni roham di banua tongawan songon di banua gicang. Leon matu hamisa dari leon hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa di dongan amar dosa tu hami. Una kami togiot pangunjunan. Palua mami sian pangago. Ayo puna harajaon dohot hagogoon
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama. Di sodak kon Tuhan de batama boina tuho jala asima rohana midaho. Di dopak kon Tuhan de batama boina tuho jala di pasar matum dina tutodim. Amin. Amin.